A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv dongh wuov zanc-zanc guangc ziangh hoc fai zorqv ziangh hoc daaih muangx mbuo Mienh nyei waac. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo maaih gorngv waac nyei ga'naaiv, mbuo haiz mv maaih 收音機, haiz koi maiv nangc mbienc nor, mbuo yiem mbuo nyei gorngv waac nyei ga'naaiv gu'nyuoz naaiv, Facebook gu'nyuoz yaac maaih mbuo Mienh nyei waac. Fai mbuo koi mingh YouTube yaac lorz duqv buatc mbuo Mienh nyei waac. Se gorngv mbuo haih lorz duqv buatc muangx nor, se maaih ziex nyungc za'eix, maaih camv diuc bun mbuo haih muangx duqv haiz orqc. Laengz zingh meih mbuo dongh maiv la'kuqv taux ziangh hoc mbuo koi mbuo Mienh nyei dienx taaih. Ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix hmuangv doic nyei jauv. Maaih haaix nyungc dongh wuov haih nqenx mbuo nyei hmuangv doic nyei jauv-louc? Gengh zien nor maaih camv nyei, mv baac ih hnoi mbuo gorngv deix orqc, yietc nzunc gorngv diqv dien. Aav dangh jiex ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv suon. Suon se mbuo gorngv sui orqc. Sui se mbuo nyanc ga'naaiv sui, laih sui, biouv sui, oix torng sui, fai maaih deix mbuo nyei buoz-zaux sui, m'zing sui orqc. Haaix nyungc sui yaac duqv nyei, mbuo gorngv sui, Janx-Kaeqv gorngv suon. Naaiv se daaih dongh wuov joux waac oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc liuz, aav dangh mbuo manc-manc daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Naaiv norm lungh ndiev oix jiex meih hiuv nyei fai? Yesu nyei waac gorngv jienv yiem Ging-Sou. Noyaa Wuov lungh ndiev za'gengh gamh nziex. Noyaa bieqc nzangc caux jienv ninh nyei muoz-doic. Mienh maaih muangx waac bungx siev mingh zoux cing-jaa. Noyaa nyei nzangc Tin-Hungh ganh guonc jienv gaengh. Lungh duih domh mbiungc wuom-sui yiem naaiv baamh gen. Ging-Sou nyei waac fiev jienv gorngv hnangv naaiv nor. Yesu nzuonx daaih nyei hnoi yaac fih hnangv nzengc. Setv mueiz nyei hnoi maiv zeiz wuom yiem baamh gen. Lungh ndau jiex nzengc, Ziouv nyei waac yiem yietc liuz. Noyaa lungh ndiev hnangv haaix, Ziouv nzuonx hnangv mbuo. Mienh maaih dingc hnyouv taux Ziouv nzuonx daaih hnangv janx zaah. Haaix zanc maiv maaih mienh hiuv Ziouv nzuonx nyei hnoi taux daaih. Tov mbuo mienh muoz goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Tin-Hungh. Naaiv norm lungh ndiev oix jiex meih hiuv nyei fai? Yesu nyei waac gorngv jienv yiem Ging-Sou. Noyaa mbuo gitv lungh ndiev za'gengh gamh nziex. Noyaa bieqc nzangc caux jienv ninh nyei muoz-doic. yienx gaengh. Lungh duih domh mbiungc, wuom-sui yiem naaiv baamh gen. Ging-Sou nyei waac fiev jienv gorngv hnangv naaiv nor, Yesu nzuonx daaih nyei hnoi yaac fih hnangv nzengc. Setv mueiz nyei hnoi, maiv zeiz wuom yiem baamh gen. Maiv zeiz wuom yiem. Lungh ndau jiex nzengc, Ziouv nyei waac yiem yie liuz. Noyaa lungh ndiev hnangv haaix, Ziouv nzuonx hnangv wuov. Mienh maaih ging hnyouv, taux Ziouv nzuonx daaih hnangv janx zaah. Maiv maaih mienh hiuv Ziouv nzuonx nyei hnoi taux daaih. Tov mbuo mienh muoz goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Tin-Hungh. Tengx jienv lorz mangc gaax, maaih haaix nyungc ga'naaiv dongh haih nqenx mbuo i hmuangv mienh. Maaih haaix nyungc ga'naaiv dongh wuov haih daaih fapv jienv mbuo i dauh nyei mbu'ndongx qangx, zoux bun mbuo haiz haaix jangx maaih dorngx lengc, maaih dorngx go, yaac maaih dorngx zoux bun mbuo maiv zuoqc doic, fai maaih waac fih nzaeng. Mbuo dauh dauh mienh buangh nyei sic maiv nangc fih hnangv, mv baac dauh dauh mienh zungv oix zuqc buangh. Mv maaih haaix dauh simv duqv nqoi. Da'hnangv ninh mbuo gorngv nor, se gorngv mbuo maiv oix nzaeng jaax, mbuo maiv oix maaih haaix nyungc sic fai haaix nyungc waac, maiv oix nzauh haaix nyungc jauv, mbuo zuqc lorz cai daaih, mv haih hnamv, mv haih hnangv deix nor zoux, ziangh hnoi zueiz jienv ndau, morngx jienv nzuih, wuom-nzuih zaanh leem leem nyei wuov nyungc wuov. Se gorngv hnangv nor nor, nziex mbuo heuc ninh zoux haaix nyungc, ninh zoux haaix nyungc, mbuo maiv zuqc hnamv camv. Mv baac mbuo lorz daaih nyei cai fai mbuo lorz daaih nyei m'sieqv dorn, m'jangc dorn, ninh ganh maaih ninh ganh nyei hnamv, ninh ganh maaih ninh ganh nyei oix. Ninh cuotv seix daaih gan jienv ninh daaih nyei eix leiz yaac maaih. Domh mienh njaaux fai domh mienh dorh cuotv daaih nyei eix leiz yaac maaih. Aengx caux jienv caux doic caux ga'nyiec nyei mienh zoux bun ninh benx naaiv nyungc mienh yaac maaih. Ih zanc ninh caux mbuo yiem jienv fai mbuo caux ninh yiem jienv, dongh naaiv deix yietc zungv nyei eix leiz lorpc lorpc zorpc zorpc nyei gapv zunv daaih yiem jienv wuov dauh mienh nyei maengc. Mbuo ganh nyei maengc yaac fih hnangv nyei. Ziex nzunc mbuo lorz dorngc, lorz mv benx nyei sic mbuo kungx mingh lorz mienh nyei hnangv, mingh paan mienh nyei, mv baac mbuo ganh nyei mbuo maiv hiuv. Hnangv Ging-Sou gorngv taux, mbuo kungx oix mingh gan mbuo nyei gorx-youz baan la'fapv hnangv, mv baac mbuo ganh nyei m'zing zungv maaih yietc nqanx ndiangx-ndonx yiem jienv, mv baac mbuo maiv hiuv. Dongh naaiv orqc, haaix nyungc haih nqenx mbuo i dauh nyei jauv? Ninh mbuo gorngv, da'yietv nyungc gorngv taux mbuo ganh hnamv nyei jauv. Ganh ganh hnamv, mienh mv gorngv taux, mv baac mbuo ganh hnamv liuz mbuo ganh dingc daaih zeiz aqv. Hnangv nor ziangx, mbuo ganh cai jienv hnamv daaih. Maaih deix mbuo caux bouc buatc mienh zoux nyei sic, buatc mienh gorngv nyei waac, hnangv jangx hnangv nor, zoux eix leiz daaih doix jienv mbuo hnamv camv nyei ziangh hoc haiz ninh hnangv nor gorngv, fai ninh lorngx ga'naaiv seix deix, muoqv ga'naaiv mbui deix, mbuo haiz haaix jangx ninh zoux bun mbuo, haaix jangx deix zoux baamz mbuo, zoux doqc bun mbuo, mbuo ziouc gaav laaic ziouc gorngv, naaic ninh zoux bun mbuo aqv. Mv baac gengh zien zoux wuov dauh mv hiuv yaac maaih nyei. Maaih deix ziangh hoc ninh za'gengh doix haic dongh wuov, norm ziangh hoc naaic haaix dauh mangc yaac laaic gorngv zeiz nyei lorqc, mv baac gengh zien ninh maiv zeiz. Mbuo nzengc nzengc mbuo ganh hnamv, hnamv daaih ih zanc ninh njoux mbuo, hnamv daaih ih zanc ninh maaih ganh dauh, hnamv daaih ih zanc norm ziangh hoc ninh caux mienh gorngv jienv waac mv bei, fai hnamv daaih norm ziangh hoc mbuo maaih ziex nyungc nyei hnamv. Lengc jeiv nyei mbuo m'sieqv dorn, haaix nyungc mv jienh mv baac mbuo jienh hnamv muonc, hnamv camv. Hnamv mingh hnamv daaih liuz, mbuo ziang naaic funx dingc daaih gorngv, zeiz aqv, oix zuqc hnangv nor aqv. Gengh zien nor wuov dauh zungv maiv hiuv yaac maaih. Aengx da'nyeic nyungc dongh wuov haih nqenx mbuo i hmuangv mienh, zoux bun mbuo aqc duqv gorngv waac se, mbuo gorngv haaix nyungc mbuo mv hnamv ndaangc. Mbuo daanc dunx nzuih cuotv, mbuo yietv buatc haaix nyungc mbuo ziouc oix zuqc gorngv. Mbuo nyei nqorngv-famv zoux guenx seix, nzuih siepv guenx, yietv buatc haaix nyungc mbuo ziouc gorngv. Jangx taux haaix nyungc oix gorngv mbuo ziouc gorngv. Jangx taux haaix ndau oix gorngv mbuo ziouc gorngv. Gorngv jiex ndaangc, maaih deix baav mbuo nyei hnyouv hnamv yietc nyungc mv baac nzuih aengx gorngv yietc nyungc, fai mbuo nyei nzuih gorngv nyei waac aengx gauh siepv mbuo nyei nqorngv-famv hnamv nyei jauv. Nzuih siepv. Gengh zien Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo oix zuqc bun nzuih siepv fai m'normh siepv? Zeiz nyei. Ging-Sou heuc mbuo oix zuqc zoux m'normh siepv nyei muangx, mv baac mv dungx zoux nzuih siepv nyei gorngv. Mv baac ih zanc mbuo mienh nzengc-nzengc zoux nyei se haaix nyungc? Mbuo jienh nyei gorngv waac siepv, gaanv dau, gaanv naaic, gaanv gorngv ndaangc, gaanv dingc mienh nyei zuiz ndaangc. Gengh zien nor mbuo donc deix, donc dangh gauh yaauc. Cuotv liuz nyungc baav sic gorngv oix zuqc siepv nyei naaic se nyungc baav, mv baac mv zeiz nyungc-nyungc oix zuqc siepv nzengc. Gorngv waac siepv naaic nzunc baav mbuo gorngv liuz haiz hnamv nzuonx. Nzunc baav mbuo gorngv liuz mbuo ganh haiz dorh daaih hnamv, hnamv hnamv haiz zinh ndaangc yie mv dungx gorngv zeqc. Nzunc baav mbuo ganh hnamv hnamv, mbuo gorngv joux waac naaic gengh haiz mv horpc yaac aax. Maaih deix mbuo hnamv mingh hnamv daaih mbuo haiz nyaiv, haiz siou duqv nzuonx nor mbuo oix zorqv deix waac siou nzuonx daaih, mv baac siou mv nzuonx zeiz nyei saah? Waac se benx yietc nyungc nziaaux gorngv cuotv mingh, ninh maiv haih nanv fai maiv haih zorqv duqv yaac maiv haih mingh siou nzuonx daaih. Hnangv zinh ndaangc yie gorngv taux gorngv waac nyei jauv oc, waac naaic gorngv duqv cuotv, mv baac siou mv nzuonx. Mbuo gorngv waac nyei ziangh hoc se hnangv jangx mbuo hiaamx se ziou fai hiaamx cuqv, hiaamx hmeiv, hiaamx mbuonv, njiec nor ndau nzengc mingh, meih hnangv haaix nor siou yaac siou mv nzengc. Ninh daaih maaih faatv nzaanx nzengc, faatv buangv nzengc ndau la'bieiv-lomc, faatv buangv nzengc ndau la'bieiv-qangx, ndau miev-lomc, la'fapv-ndui lo haaix. Hnangv naaic mbuo oix gorngv waac nyei ziangh hoc mbuo ganh oix zuqc zanv, mbuo ganh oix zuqc hnamv ndaangc, corng ndaangc, hnangv haaix nor gorngv. Se gorngv gorngv liuz zoux mv cuotv haaix nyungc yaac mv dungx gorngv. Gorngv liuz mv maaih haaix nyungc mueiz maiv lamh longc, mv dungx gorngv aqv. Joux baav waac mv gorngv zungv gauh yaauc meih gorngv. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, se gorngv mbuo mv hiuv duqv gorngv oix gorngv haaix nyungc, mv dungx gorngv zungv corc gauh guai. Mbuo buatc nyei saah? Dauh baav mienh naaic mv gorngv waac mbuo corc buatc haaix jangx guai nyei nor. Jaa gorngv buatc jaa hngongx, jaa gorngv buatc jaa hngongx. Jaa gorngv jaa hngongx naaiv se waac-jaax zoux bun mbuo nyei jaax ndortv. Mienh muoz-doic aac, mbuo se gorngv haih zanv duqv waac, zanv duqv nzuih naaiv za'gengh longx. Ziex dauh mienh laaix mbuo gorngv waac nyei jauv ziqc zuiz zuqc yietc dauh mv baac mbuo maiv hiuv. Aengx maaih nyungc baav se mbuo mv naaic ndaangc. Mv naaic mbuo ganh mingh zoux aqv. Mbuo funx daaih mbuo hnangv nor zoux nor horpc aqv. Mbuo hnangv nor zoux se zeiz aqv, nziex ninh oix aqv. Mv baac nyungc baav ninh mv zeiz oix mbuo hnangv nor zoux. Mbuo yie yiem lauh deix naaic mbuo, nyungc baav mbuo cai duqv cuotv gorngv ninh oix gorngv haaix nyungc, aav dangh hnangv deix nor setv mueiz naaic mbuo cai duqv cuotv. Mv baac mv zeiz nzunc nzunc cai duqv zuqc oc. Nyungc baav naaic meih samx mangc maah. Ninh gorngv hnangv nor meih ziouc camv jienv dueiv liuz ziouc gorngv mbuox ninh gorngv hnangv nor hnangv nor, hiuv mi'aqv. Mv baac gengh zien, ninh funx ziangx gorngv ninh oix gorngv ganh nyungc, mv baac mbuo zorqv ninh nyei waac nzutv zunv daaih hnangv yietc gau ninh gorngv nor, zoux bun ninh yaac mv buangv hnyouv. Hnangv naaic oix zoux haaix nyungc, oix tengx haaix nyungc, mbuo oix zuqc naaic nyei, mv zeiz gorngv oix zoux ziouc zoux, cai duqv zuqc aqv gaux aqv. Mbuo mv haih nzunc nzunc cai duqv zuqc ninh nyei hnyouv. Weic naaiv mbuo zuotc doic nyei ziangh hoc, mv dungx la'guaih zoux, oix zuqc naaic ndaangc. Mv dungx hnamv gorngv zeiz aqv, zoux aqv. Hnangv nor zoux se gengh zien nor ziex nyungc dongh waac zoux daaih maiv horpc mienh nyei hnyouv. Aengx maaih yietc nyungc dongh mbuo nzengc nzengc zoux se mbuo kungx hnamv taux oix bangc mienh, mv baac mv maaih hnyouv oix tengx mienh. Haaix nyungc yaac baac, da'faanh haaix dauh jienh zoux deix gong, maaih dauh jienh nor maaih dauh ndongc haaix yaac gauh lueic diqv dien. Da'faanh mbuo buatc wuov dauh haaix nyungc yaac zoux nyei, mbuo nzengc nzengc jienh zunc ninh, zunc ninh zoux naaiv, zunc ninh zoux wuov. Zoux haaix nyungc yaac baac kungx oix hnamv taux bangc mienh. Mbuo ganh mbuo mv haih jiez sin daaih, mbuo ganh dorh mbuo ganh. Mbuo ganh yaac mv hnamv taux oix jiez sin daaih bun mienh bangc deix mbuo. Zoux haaix nyungc yaac baac, mbuo oix zuqc funx gorngv yie ganh bangc yie ganh gauh camv jiex liuz, yie aengx oix bun mienh bangc duqv zuqc yie nyei. Nzunc baav yie yaac oix zuqc bangc mienh. Mv baac mv zeiz haaix zanc yaac funx ziangx, aav dangh bun dangh mingh zoux, aav dangh heuc ninh zoux, aav dangh mbuox ninh, aav dangh mbuox ninh, ninh haih zoux nyei. Yie jangx zuqc maaih dauh doic nor ninh gorngv, meih gaav laaic zoux gorngv yie mv kouv. Meih buatc yie hnoi-hnoi zoux gong nor meih laaic zoux yie mv haih kouv. Yie mv baac haih kouv nyei. Yie mv zeiz gorngv mv maaih hnyouv, mv maaih nziaamv, mv maaih mba'nziu nyei mienh. Yie jienh nyei mv baac maaih ziangh hoc yie kouv nyei. Ninh mbuox ninh nyei auv, meih mv dungx zoux duqv ndongc naaic nyei lueic. Se gorngv meih ndongc naaiv nyei lueic nor, meih caux mienh yiem yaac duqv yiem. Nqa'haav hingv yie mv yiem meih hnangv deix nor yiem. Maaih deix mienh se hnangv nor. Maaih i hmuangv mienh ninh mbuo gorngv taux ninh nqox yiem nyei ziangh hoc, haaix nyungc yaac baac bun ninh nqox zoux nzengc. Ninh zoux daaih haaix jangx benx ndau waac fiou-zoih sieqv, haaix nyungc yaac mv kuatv. Kungx gorngv ninh butv baengc, ninh buoz-zaux ham, ninh muotv mv duqv wuom-namx, nziaaux saaux mv duqv, zoux gong mv duqv, jaaiv mun, buoz-zaux mun, buoz-zaux sui. Ninh nqox yiem nyei ziangh hoc ninh nqox oix zuqc juotc faaux juotc njiec, Mingh wuov naaiv zoux gong nzuonx daaih zuqc gaanv jienv liuc leiz nyanc hopv, lui-houx, nyungc-nyungc lui-houx ninh ganh nzox, mbenc mbenc ziangx zorng ziangx fu'jueiv, fungx fu'jueiv mingh doqc sou. Ndorm zinh nziouv hmuangx nyei gong, ninh nqox ganh zoux nzengc. Zouv lai-hnaangx, nzaaux yienv, puotv ndau, nyungc-nyungc ninh oix zuqc zoux. Mbenc hnaangx, hiux hnaangx daaih don jienv heuc ninh auv daaih zueiz jienv nyanc. Ninh nyei auv daaih zoux ziangx benx butv-baengc mienh, haaix nyungc yaac mv muoqv, haaix nyungc yaac mv kuatv, weic zuqc ninh nyei nqox zoux nzengc, haaix nyungc yaac baac ninh nqox haih zoux. Mv baac mbuo hiuv nyei fai? Ninh nyei nqox ziangh mv duqv lauh, ninh nqox daic mi'aqv. Ninh nqox maengc nangv nyei daic mi'aqv. Mv zuqc naaiv ninh auv hnangv daaih nor zoux. Ndongc haaix jangx taux, ndongc haaix hnamv, ndongc haaix oix bun ninh aengx jiez sin daaih nangh daaih yaac maiv haih aqv. Mv zuqc mbuo ganh oix zuqc hnyuotv jienv buoz-juonh jiez sin daaih mbuo ganh zoux. Mv zuqc naaiv ndaamv muonz bienx seix hnangv, ninh ganh jiez sin daaih, morc mbuonv morc dopc lo haaix, zoux da'bouh wuom maaic, zoux da'bouh ndapv maaic, haaix nyungc yaac haih zoux nyei. Mv baac meih siangx korv-lienh nyei aqc meih nyei nqox, dongh wuov ninh maaih maengc ziangh jienv nyei ziangh hoc, nyungc-nyungc meih zungv bangc ninh, kaux ninh nzengc, zoux siqv junh, zoux siqv za'gengh yietc liuz hnangv naaic zoux siqv. Mbuo i hmuangv mienh oix zuqc maaih hnyouv korv-lienh. Se gorngv mbuo juangc jienv yiem, mbuo mv maaih nyei hnyouv se mv maaih hnamv mienh, mv maaih korv-lienh mienh, guangc mienh nyei dorngc caux bieqc hnyouv mienh, aqc duqv juangc jienv yiem. Zoux haaix nyungc yaac baac mbuo bangc mienh. Naaiv se Ging-Sou gorngv taux douh ganh duqv longx nyei wuov nyungc mienh, hnamv taux mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, maiv jangx taux mienh. Oix mienh zoux longx bun mbuo, mv baac mbuo zungv mv zoux longx bun mienh. Oix bangc mienh, mv baac mv oix bun mienh bangc mbuo. Lai-hnaangx, lui-houx, gong, nzormc yienv, gu'nguaaz, nyungc-nyungc zungv zeix nzengc mbuo funx daaih, bangc duqv zuqc nyei mienh haih zoux nyei bun mienh zoux aqv. Oix yie ganh njien-youh, mv baac mbuo mv jangx taux mienh. Da'faanh yie duqv longx aqv gaux aqv. Haaix nyungc yaac baac, mv gunv mienh kungx fai maiv kungx, mbuo hnamv taux mbuo ganh, mbuo mv hnamv taux mienh. Se gorngv mbuo caux zuqc mv nyungc mienh juangc dorngx yiem, siang nyei ziangh hoc yiem duqv nyei lorqc, weic zuqc corc siang, qaqv corc maaih, noic corc camv, mbuo corc se yiem duqv nyei. Mv baac se gorngv yiem lauh deix ni, mbuo mienh naaic, noic mv haih yietc liuz maaih, ga'qiex mv haih yietc liuz zatv jienv, ndongc haaix maaih hnoi ninh oix cuotv daaih. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Ziouv, yie haiz meih nyei hnyouv. Ziouv, yie haiz meih nyei hnyouv. Meih fungx maengc bun yie, yie bun nzengc hnamv meih. Ziouv, yie haiz meih nyei hnyouv. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux haaix nyungc dongh haih nqenx bun mbuo ih hmuangv nyei jauv-louc haih gunv zoux gunv zaamv. Mbuo caux jienv mienh yiem nyei ziangh hoc mbuo mv haih hnamv taux mbuo ganh. Hnangv maaih deix mienh haaix nyungc yaac longx nyei mv baac maaih ziex nyungc ninh mbuo bungx ndortv. Maaih deix mienh mbuo buatc ninh mbuo haaix jangx dorng jaa daaih se weic oix bangc dorh mienh. Hnangv naaic mbuo ganh naaic gaax mbuo ganh, dongh maiv gaengh maaih jaa nyei ziangh hoc mbuo hnamv taux yie oix longc nqox longc weic haaix diuc? Longc daaih bun ninh tengx yie zoux gong fai? Longc daaih bun ninh dorh yie fai? Longc daaih bun ninh tengx yie fai? Fai mbuo oix tengx ninh? Se gorngv jiez gorn mbuo oix longc nyei ziangh hoc mbuo buatc gorngv dauh mienh jienh nyei, mbuo oix longc daaih tengx mbuo zoux gong. Hnangv nor nor mbuo hnamv nyei jauv mbuo ziang naaic ei jienv naaic zoux, bun maaih dauh zoux mbuo nyei gong-mienh. Mbuo ziang naaic maaih haaix nyungc yaac zunc ninh. Mv baac se gorngv mbuo daaux nzunc daaih hnamv taux, mbuo buatc wuov dauh mienh zoux gong ziex nyungc nyei mbuo haih zoux nyei, mbuo oix tengx ninh zoux, mbuo oix caux jienv ninh yietc jauv zoux, fai oix tengx dongh maaih ziex nyungc ninh zoux maiv taux nyei mbuo oix zoux taux naaic. Mbuo buatc dongh wuov ninh caa zuqc nyei dorngx, zoux maiv taux nyei dorngx, yie oix tengx ninh. Se gorngv hnangv nor nor mbuo maaih hnyouv tengx jienv ninh. Jangx duqv zuqc zinh ndaangc mba'hnoi yie gorngv taux, yiem Tin Deic Douh gorngv taux i hmuangv, Ging-Sou gorngv taux ninh zeix m'sieqv dorn daaih bun m'jangc dorn weic haaix diuc? Weic mbienx ninh, tengx ninh, caux ninh zoux doic zeiz nyei saah? Mv baac ih zanc ziex nzunc mbuo mv hnangv nor zoux. Mbuo zoux dorngc, mbuo zoux pien mienh mv ei Tin-Hungh mbuox mbuo wuov nor, zoux bun mbuo juangc jienv doic yiem nor maaih ziex nyungc mbuo za'gengh haih aqc duqv mingh. Aengx maaih dauh, nor gorngv taux maaih i hmuangv janx, ziangh duqv nzueic, ziangh duqv longx, doqc sou yaac hlang, zoux gong yaac longx. Mv baac ninh nyei auv za'gengh lueic, lueic nyei, ga'qiex yaac hlo nyei, eix yaac hlo nyei. Ninh nyei nqox zoux domh ndie-sai, lungh hnoi lungh muonz oix zuqc mingh zoux gong. Mingh zoux gong taux biauv daaih, oix zuqc aengx mbenc lai-hnaangx bun ninh nyei auv. Haaix zanc lui-houx maiv maaih zuqv, ninh oix zuqc aengx nzox, zuqc liuc leiz. Fu'jueiv yaac ninh ganh liuc leiz mangc nzengc, biauv yaac ninh ganh liuc leiz mangc nzengc. Mbuo hnamv daaih haih yiem duqv ndongc haaix lauh? Yiem douc ninh nyei nqox haiz mv siau, qaqv nzengc, noic nzengc. Mbuo ganh nyei gong yaac oix zuqc zoux, m'sieqv dorn nyei gong mbuo yaac oix zuqc zoux. Ninh muangx daaih mv siau, nqa'haav ninh za'gengh oix zuqc caux ninh auv bun nqoi doic. Weic zuqc mbuo hnamv nyei jauv mbuo kungx hnamv taux douh yie ganh njien-youh, yie ganh duqv longx, buatc nqox jienh, buatc nqox oix zoux gong, mbuo ziouc longc qaqv nyei lorz gong bun ninh zoux. Haaix nyungc yaac baac zuov jienv ninh, haaix nyungc yaac baac zuov jienv ninh. Mv maaih yietc nyungc gorngv yie tengx dangh ninh. Mbuo Iu-Mienh nyei m'sieqv dorn aac, jiex daaih mbuo buatc gorngv mbuo Mienh nyei m'sieqv dorn nzengc jienh nyei, mbuo mv dungx zuotc ziex nyungc janx nyei nyungc, longx nyei maaih nyei mv baac se gorngv dongh wuov mv benx nyei nyungc zeiv mbuo mv dungx mingh zuotc daaih. Mbuo buatc nyei naaic nzengc-nzengc buatc ga'nyiec nyei janx. Mbuo Mienh naaiv m'sieqv dorn daaih hiuv duqv gorngv oix zuqc zoux gong nor, mbuo nyei gong mbuo daaih zoux nyei. Mv baac se gorngv mbuo zuotc ih jaax hnoi nyei mienh, ih jaax hnoi nyei janx, maaih ziex nyungc zoux bun mbuo hnamv nyei jauv haih pien, hnamv zuqc ga'nyiec nyei jauv. Mv baac Ging-Sou gorngv, mbuo oix zuqc mbuoqc, mbuoqc mbuo ganh nyei m'jangc dorn, hnangv jiu-baang mbuoqc Giduc nor. Naaiv se benx yietc nyungc dongh waac, benx yietc nyungc ndiouh, benx yietc nyungc gorn-ndoqv, haih tengx mbuo baeng jienv mbuo, zoux bun mbuo maaih lamh kaux. Se gorngv mbuo i hmuangv mienh, meih yaac mangc jienv ziepc nzaangc jaax, yie yaac mangc jienv ziepc nzaangc jaax, mbuo i dauh daaih dongh wuov bung ndau hungx jienv mingh. Yie mangc yie nyei gong-buonc zoux, meih yaac mangc jienv meih nyei gong-buonc zoux. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei gong. Mbuo nyei gong maiv fih hnangv. Yie nyei buonc yie oix zuqc zoux. Nyungc baav meih tengx duqv nyei, mv baac yie mv haih zanc-zanc oix bun meih zoux. Meih nyei gong meih yaac haih zoux. Nzunc baav yie haih tengx, mv baac yie mv haih zanc-zanc tengx meih zoux. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei dorngx. Liuz ninh mbuo gorngv taux mbuo oix zuqc maaih dorngx, maaih ziangh hoc dongh waac mv dungx mingh la'nyauv mbuo nyei mienh jiex ndaangc. Maaih deix mienh i hmuangv mienh se haaix jangx, ninh mbuo gorngv hnangv gu'nguaaz doix, fai haaix jangx sin naetv jienv doic, mingh haaix yaac yietc jauv mingh, zoux haaix nyungc yaac yietc jauv zoux. Mienh nyei gorngv waac ga'naaiv mbuo yaac oix dorh daaih mangc. Mienh zoux haaix nyungc yaac baac mbuo mingh ciepv oix mingh mangc. Mbuo hnangv nor zoux se hnangv jangx mbuo mv bungx hnyouv ninh, zoux bun ninh youx. Mbuo maaih ziangh hoc oix zuqc yietc jauv, maaih ziangh hoc gorqv-mienh oix zuqc maaih gorqv-mienh nyei ziangh hoc. Meih mv dungx mingh borngz bieqc ninh nyei dorngx, ninh yaac maiv horpc zuqc borngz bieqc meih nyei dorngx. Mbuo ganh yaac oix zuqc gorngv ziangx funx dingc, hiuv duqv yaac haih samx. Naaiv norm ziangh hoc ninh oix ninh ganh yiem fai? Nzengc-nzengc camv oc. Yie buatc gorngv m'jangc dorn naaic ninh mbuo jienh mangc Janx ndiqv Hei^mbeu, mangc taux ziex nyungc jauv dongh wuov mbuo m'sieqv dorn oix mangc. Mbuo m'sieqv dorn nzengc-nzengc jienh mangc Janx jiuv a'nziaauc. Mbuo oix mangc nzueic nyei ga'naaiv, mv baac m'jangc dorn oix mangc. Nzunc baav ninh mbuo mangc jienv Janx, zoux jienv ninh mbuo nyei, mbuo yaac haih maaih mbuo nyei jauv oix caux ninh gorngv, mbuo yaac gorngv jienv mingh, mv baac norm hoc mv zeiz benx gorngv waac nyei ziangh hoc, yaac mv zeiz benx naaic nyei ziangh hoc. Se gorngv mbuo zoux hnangv nor zoux naaiv, zoux bun ninh mbuo youx, mv norm hoc se benx ninh mbuo nyei ziangh hoc. Se gorngv ninh mbuo oix mangc haaix nyungc, oix muangx haaix nyungc, naaiv benx ninh mbuo nyei sic. Mbuo yaac mv dungx zorqv daaih gorngv, naaic ninh kungx mangc Janx, kungx muangx Janx hnangv, mv nquen yie, mv mangc yie. Ninh mv zeiz zanc-zanc ziangh hnoi ziangh muonz hnangv nor, ninh maaih ninh nyei ziangh hoc. Nzunc baav mbuo zuqc bungx fong deix, maiv dungx nangc naetv jiex ndaangc. Hnangv nor gorngv, zoux siqv nqox jiex ndaangc, zoux bun nqox siangx youx. Fai dauh baav m'jangc dorn youc, haaix nyungc yaac baac mv gunv, mv gunv jaa, mv gunv gong, sueih benx sieqv dorn, sueih ninh nyei auv zoux haaix nyungc duqv mbuoqc ziex sueih binc aqv, maaih nyanc mv maaih nyanc yaac baac, fu'jueiv hnangv haaix nor yaac baac. Mbuo mienh aah, zoux sic zoux haaix nyungc yaac baac, njorngh jiex ndaangc yaac mv duqv ninh haih dangx nyei. Fong jiex ndaangc yaac mv duqv aav dangh haih king nyei. Mbuo zuqc mangc gaax, mv norm ziangh hoc mbuo zuqc baeng njorngh deix fai? Mv norm ziangh hoc mbuo horpc zuqc bungx fong deix fai? Se gorngv mienh qiemx zuqc fong nyei ziangh hoc, meih mv dungx longc qaqv mingh naeqc ninh mbuo. Mbuo jaa naeqc ninh mbuo, jaa baeng ninh mbuo daaih fatv mbuo, jaa bun ninh mbuo youx, jaa oix mingh go. Mbuo zuqc hoqc hiuv taux m'sieqv dorn caux m'jangc dorn nyei jauv maaih camv nyungc mv fih hnangv. Hnangv naaic mbuo mv dungx bun mbuo nyei eix leiz, mbuo hnamv nyei jauv horpc zuqc jamv guangc, horpc zuqc zorqv cuotv mingh. Haaix nyungc mbuo zoux daaih camv jiex ndaangc, mbuo zorqv cuotv zoqc deix. Haaix nyungc mbuo zoux mv gaengh taux, mbuo aengx jaa bun ninh camv deix. Haaix nyungc mbuo mangc liuz ninh eix mv nyungc, mbuo zuqc hoqc zoux weic bun ninh maaih baengh orn. Mbuo ziangh se ziangh weic mienh, mv zeiz ziangh weic mbuo. Liuz longc jienv jiex mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux daaih weic mienh taaih mbuo nyei Ziouv Giduc. Mv zeiz zoux daaih bun mienh taaih yie, yaac mv zeiz zoux daaih bun mienh ceng yie. Zoux nyei haaix nyungc yaac baac mbuo zuqc hnamv taux gorngv, naaiv mienh buatc liuz mienh ceng mbuo nyei Ziouv nyei fai? Naaiv mienh buatc liuz mienh a'hneiv mbuo nyei Ziouv nyei fai? Mv zeiz daan mienh hnangv, yie hnangv nor zoux nyei nqox a'hneiv Tin-Hungh nyei fai? Buatc gorngv yie benx yietc dauh hnamv Ziouv nyei m'sieqv dorn nyei fai? Fai yie hnangv nor zoux nyei auv buatc Tin-Hungh nyei fai? Zoux haaix nyungc yaac baac mbuo zuqc zorqv mbuo nyei Ziouv, zorqv mbuo nyei Tin-Hungh daaih zoux da'yietv wuov dauh, bun ninh yiem mbuo nyei biauv gu'nyuoz zoux hlo jiex wuov dauh. Se gorngv mbuo bun naaiv nyungc leiz Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac bun naaiv nyungc leiz m'jangc dorn. Liuz m'jangc dorn yaac haih longc Ziouv nyei hnamv, longc Ziouv nyei korv-lienh, haih goux mangc ganh nyei auv-jueiv. Maaih ziex nyungc dongh haih nqenx mbuo i hmuangv cuotv. Maaih deix laaix muoz-doic, maaih deix laaix a'nziaauc doic. Ih jaax hnoi maaih deix laaix ndo wuov nyanc ndie-laengc ndie-biouv. Nyungc baav ndie ninh mbuo nyei ndie-waaic naaic nyanc liuz bun mbuo mv nzang mv nziepv nyei, zoux bun mbuo la'guaih laaic mbuo nyei auv, la'guaih zoux doqc fu'jueiv, zoux doqc auv-jueiv. Ih zanc camv jiex se laaix mbuo gorngv waac nyei ga'naaiv. Mbuo ganh mv maaih henh hnyouv zoux maa, mangc douc mv maaih henh hnyouv zoux auv, liuz zoux bun mbuo longc gorngv waac nyei ga'naaiv haih zoux cuotv maiv lunx horngc nyei sic, haih zoux cuotv mv benx nyei sic. Ziex dauh mienh laaix caux naaiv nyungc ga'naaiv gorngv waac, caux ga'nyiec nyei mienh gorngv waac, zoux bun i hmuangv oix zuqc bun nqoi doic, zoux bun i hmuangv gorngv waac yaac gorngv mengh baeqc, gorngv mv paaiv mengh, aqc duqv gorngv njiec ndongh. Laaix gorngv waac nyei ga'naaiv caeqv i hmuangv cuotv mingh yaac camv haic nyei. Mienh muoz-doic, mbuo oix zuqc faix fim. Mbuo nyei maengc naaiv, hnoi-hnoi maaih ga'naaiv maaih sic bieqc daaih taux mbuo nyei maengc, mbuo ganh oix zuqc goux. Se gorngv mbuo maiv goux, mbuo nyei jaa-dingh jaa-ndiev za'gengh aqc duqv wuonv. Wuonv nyei jauv se mv zeiz daan zinh nyaanh zinh zoih. Wuonv nyei jauv se yiem wuov mbuo hnamv nyei jauv caux mbuo i hmuangv nyei jiu tong doic nyei jauv. Da'yietv dongh oix zuqc wuonv se dongh norm dorngx. Se gorngv norm dorngx mv wuonv liuz nqa'haav hingv, mv wuonv nyei dorngx naaiv aengx haih linh jienv taux fu'jueiv. Liuz nor nqa'haav hingv se gorngv mbuo hmuangv doic yietv mbaang, ninh mingh ndapv se ndapv zuqc mbuo nyei fu'jueiv. Mienh muoz-doic, hnangv naaic tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo ziex dauh mienh muoz-doic oc. Jiex hnoi mbuo buangh liuz daaih maanc aengx gorngv jiex. Ih hnoi tov Ziouv ganh ceix fuqv bun meih mbuo baengh orn nyei yiem oc. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex.